Кенжебек Нурдолдайдың келіншегі дуаланған ба? Не құсып жатыр? Қара бір непонятный нәрселер. Тамақ па не ол? Тамақ емес. Осы жағдайдан хабардарсыз ба? Маған айтты, иә. Кім айтты? Кенжебектің досы айтты. Не деп айтты Кенжебектің досы? Қара магиямен айналысасың ба, сен істеп қойдың ба? Бұл сіздің іс емес қой? Конечно, нет. Осы бір дерт, сиқыр, дуа Кенжебекпен қосылғаннан кейін болып жатыр ма? Кейін, иә. Өзің деген ниетпен, оймен жасаған сияқты ғой, енді Алла өзі кешірсін, мен қателесіп жатсам. Кім жасауы мүмкін сізінше? Камила Таролог дей ма, сондай кісіге барған. Ауыл кісінің страницасында кәдімгідей жазылып тұр. Потомственная ведьма, любовная магия. К данному сихру я не имею никакого отношения. Болжамды әке, Нұрдолдай Кенжебек. Болжамды бала Тұқанов Сабыр. Көреміз бүгін 19:00-де.